Tenenene ne ani mwkhang le batima mwkhang se, nini mwkhang le wak mwkhang se. Abuk. Jotono no lamsogo ani mic video chwng tini nailainai. Abuk. Seplaimani. Ani gana bui tonglam bagwi atwi masao. Hinkhe tai batima mwkhang bisi kok sai video suru khlaisinai. Content kwrwi, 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 tai mic kwrwi, kwrwi hinwi video swnamwi tongkha ek bosor. Tabuk hinkhe content se pa nagis pailiya. Masa khe bo abuk seplaio, masa khe bo batima mwkhang, masa khe bo pa tiprajwk rinai kanwi se tongthokmani aram. Hinkhe amorok nui ki video swnamwi tongmano. Norok ang tabuk hin tamo lajak twi khorang sikon khe sa hin oboni reason ang tabuk nono last o sanai. Hinkhe chwng tabuk video se kaham khe ma nailai sinai thasing nainai nas naijak tabuk naidi. Iko, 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 o bwrwi mwsamani no se nai tongjakha borok hinkhe. Amoswk talent gwnang sikijak manwi hinkhe sikina se thangya. Dogar sogwi se biri nwng tongnale o middle ni bwrwi. Akran kran hai khe norok amoswk talent da tong sadi. Iko norok khwnaya diba? Bwrwi kaham nukha hinkhe tongna rwngya hinwi. Chwla simi ya, bwrwi bo tongna rwngya. Bui aswk mwsai tongo, bono thangwi se romphre somphre khaijak. Mwsana le kwrwng se pura sida. Next music video rok phainai khe ma tongo nini. Chwng joto nasing laijak norok. O chwla bai nini music video rok hinkhe pura mar wngnai hinwi. Chwng nasing tongo music video rok phai khe chanai o chwla bai nini. Norok chwla no mamang loop bwrwi ni tam tam hinbai di do, bwrwi bo loop tongo. Iko nai di nukya diba bwrwi kaham no hinkhe bwrwi se loop nang khe chwla loop nang diba. O bai kotor no le tai ang kono sana se muchung liya. Bo sinal wngwi manjakma le oro Tiprasa ni rignai tei tam le phaina nangkha bo. Ha? Tamni nwng phaina nangkha sagari do ano. Bui jotono mask rwi phaikhe nokhe phaina ringa. Aswk sinal wngkha wngkha nini oro amswk boda giyan kwrwi. Nini bodla bodla pura Tripura ni rignai risa rok bodnam wngkha bwle. O rignai risa kan thangkha hinkhe bui nukha hinkhe sa sajaknai baire rogo ta. Iko o rignai kanwi waisa phuru thwi manjakmani borokni ayangni borok rok se phaikha hinwi. Sinal jat nini bagwi hinjak omo. Omo video bo Gujarat o thangwi phalwi manjakma pho ang comment rok pori naikha ta kisa misa. Tripura ni wansa rok no wngjak liya ta. Ayangni tam sanai, ayangni kotor kotor nangwi tongkha ta, am bagwi thangwi aro kotor kotor nakha hinkhe khorang phai diba. Chirikmani hinkhe thangwi naikha hinkhe manjakha ta. O sinal rok no le tai kun sana se kwrwikha. Sinal rok le sinal o tongsinai. Ang kha khaio norok o music video joto nukkhna hinkhe ang borok logi kisa kisa rwchapwi nainai, abo se music kwrwi jat do. Tenenene ne ani mwkhang le batima mwkhang se, nini mwkhang le wak mwkhang se. Khai tong bwle, iko album no kisa misa khai tongo. Tak se twrwk twrwk khai tongo, wngnai bwle ang bo. Bo tabuk se twrwk twrwk khai ko, bo taibo khaina tongo, taibo kuchuk kana tongo. Khaidi khaidi, ang pura nini yang support tongo, taibo kuchuk kari. Hinkhe besi kok salaiwi orono video pairwsnai, norok thasingo ano khorang chikon khai sawi no tabuk khwnadi. Abuk! Norokno bo sana nangsinai. Video chajak khe like, share, subscribe khaidi, amo khainani ta pukdi, tai comment khaidi. Khorang sere sere khe video ma khaio, bujidi kisa bujidi.